Дами и господа, този поздрав е специално направен от Теди Маркова за нейното семейство, специално за фамилия Маркови от Луковит, за нейния брат Мухарем и бащата Станьо Лазар Бит Продакшн! Теди Маркова за нейното семейство от Луковит, поздрав керав ме дадеске. О, Станьо от Луковит, дай ме пралеске. О, Мухареме, ромален ми фамилия, мастерен ту маре мосте. И симан будбари фамилия, капа барафту мен. Вали гърми на фамилия Маркови им върви, харчи пари не ги жали, викнало се в Северна и Южна България. Тази фамилия е много яка, фамилия Маркови от Луковит до месте, точни като автомат. Вали гърми на фамилия Маркови, пак им върви, харчи пари не ги жали, викнало се в Северна и Южна България. Теди Маркова те шунен со вакерав, нашти перавена ме даде Станьо, а ме свинја думо думесте, одоле си баре легендарија, тари бари Луковит, о Мухареме, о баре дому како баре вилесте. Вали гърми на фамилия Маркови, пак им върви, харчи пари не ги жали, викнало се в Северна и Южна България. Те шунено Мухареме, о патрони, о тарикати, о зорало, о барвало, леле о паро. А кале о савете джамен ме фамилия, нашти пераве на мен. Душман, душман, те шунен душман, те пари овен. Душман, душман, те шунен душман, амаре душмаја, те шунен. Е Мухареме, нашти перавен, бари фамилија и симам ромале.